aku lagi makan milk. Jangan lupa like, comment, dan share dan subscribe. Masuk kayak kaca spion kacau jalan-jalan Oke guys, so makan dulu Bu Negara. Kita makan dulu guys, mengisi perut yang kosong. So kita makan dulu guys sama Ibu Negara. Ya sama Cenaila.
suka nih di Walungan, sungai kecil. Halo guys, gimana? Mau mandi gak? Apa? Enggak lah. Nggak dimarahin. Bo. Oke. Indah banget.